Ma saan aru, et eelkõige ikkagi populaarsust ja suuri vaatajanumbreid koguvad need saated, kus tehakse ise midagi. Või siis lihtsalt tehakse unboxingut. See on ju selle nagu kümnendi, nagu eelmise kümnendi aga, nagu tipsena. Aga siis on võimalik mul ühendada kaks asja. Ma saan aru, et sa oled panud mind piinlikusse olukorda, kus ma peaks kõigepealt tegema unboxingu ja siis hakkama panema kokku midagi siit seest. Kõigepealt on... tegema saatele sissejuhatuseks ole ja siis alles tegema nagu igasuguse muud asja ja siis oligi, kokku panema. See oligi sissejuhatus. Pinge on suur peal. Ma olen pinges, jah, see oligi sissejuhatus. No, muidugi endiselt on siin lumi. Lund ei ole ikka veel, aga No võt, mine sa tead. Vähemalt peame selle karbi millalgi lahti tegema, vaatama, kas see on siin sees. Aga kes tahab, Glenn võib ka seda unboxida, aga ütleme niimoodi, et kõrval jutu ma võin seda teha, et muidu olen mina olnud selles olukorras, kus peab midagi unboxima ja kokku panema. Mina olen pannud siin targusest tegelikult, ütleme saladuskattele väidab, ma ei ole väga tugev kokkupanija. See on lahti võtti rohkem. Võid rohkem nagu lahti võtta. Sulle meeldib neid aasasid lahti teha. Meeldib, aga kokku alati, ütleme ka saladuskattele, kui me siin teeme karpe lahti, siis Kaspar paneb alati need karbid kinni. Jaa. Kas siin on see koht, kus ma peaks olema vaimustuses? No, ei oska öelda. Aga see on päris äge. Ja. Ma näen, et siin on klaviatuur. Nii, aga kus, oled kunagi legot kokku pannud? Olen küll. Nii, aga siis alati... Jäeti see kohviku. Aga äge. Siis oluline on alati võtta siit see lego raamat kõigelt kõrvale, nagu muidu sa lähed kohe rappa. Nii. Et tegu on siis sellise lastele mõeldud koodimise arvutiga. Tootjaks on Kano. See on Touch Kit komplekt. Et peaks olema selline nagu aparaat, mis paneb silmad särama kõikidel kas lastel, tähendab... kes inglis keelt valdavad fluent, kuidas see on siis nagu... Kas see tähendab praegu seda, et ma peaks teile selle raamatu nagu lõpuni panema, noh, lõpuni lugema nii-öelda? Aga hakkad järjest minema nagu legogi, sa ei vaata lõppu, on ju. Sa küll... hakkad kohe minema järjest. Mis okay. mina, kuidas, vaat, ma võin soovitada sulle kõrvatsid, no, tahad, jah, no, et kui sa hakkad nagu midagi kokku panema, sa kõik asjad välja võtta, siis okay, kõigepealt okay. laua peale laotada. Okei, okay. no klaviatuur, võtame kõik välja, võtlesin, et ma nagu vaimustan, seda ei ole vist vaja, mis see on? No, pane kõrvale siis kuskile, sul on sinu jurakad ees. No iPad ei pane alati, sest iPad peab olema, see on nagu minu amulett. Paneme sellega kõrvale siia. Paneme, ma saan, et see on akku. Pane siia peale need tähtsad asjad. Juhe, nii, mis see on? See on oranj lüliti. Okei, okay. nii, mis see on? See on roheline, see on nende, vaata, USB-portid on need. okay. Ega ma nii rumal ei ole, et ma mõnda asja tean ka, juhe palun väga. Nii, ma arvan, et see on oluline komponent siin. Väga oluline komponent. See on siis kit, milles on sees Raspberry Pi või Pi ja see on kolmas versioon siis. Ehk, et kui see on oluline, kes teab. Potentsiometer on selle asja nimi. ei ole, ära seda keeruta nii. Ai, miks? Ei tohi, jah? Noh, see on siis selline nupp. Seda saad vajutada või? Ma arvan, et see on keeratav. Vaatake, panna käsi kõrvale. Kas see on antistaatiline matt? Nagu ei, absoluutselt. Sa pead endale nagu käekülge panema juhtma ka, mis maandab siin ära. Nii, nagu siin ei olegi liiga palju asju. Vaata, näed, kui palju on siin mingid USB-plugineid. Nii. Siin on midagi. Vaata, aga siin on, see on ka oluline asi. Vaata, siin on ikka asi nagu Kano on siin peal. Aa, mul tuli muidu meelda, mul on taskus ka üks asi, mis siia sobib. Vaata sellega välja, vaata. Aha, aga hästi. Nii. Seda saad vist ei saa kätte, nii, sa pead kihi ära tõstma. Aga kõigepealt võtta see ka siin. Kano või? No, oi, see on aru, aju. No. See on aju, jah. Nii, unboxing saab kohe läbi. Aga see on tegelikult adapter, aga sa oled ostnud selle, ma saan aru, valest regioonist. Ma ostsin õigest regioonist, aga tuli valesse kohta vist. Aha, muidugi, ekraan. No, siin oli öeldud, et ehita ise oma tahvel, aga ma ei peagi ehitama. See ongi siin sees juba. Just, sa ei peagi nii rohkem tegema. No nii. Aga ma annan sulle selle kõne, et pane see siia tahvi alla. Aha. Ma aitan siin nii palju. Väga palju asja. Selle sa võid nüüd kohe teistpidi keerata. Aa, lausa nii, jah. No, aa, need asjad nagu tulevad siia taha. Jah. No jah, nüüd okay, sul on okay, siin, okay. sisu on sul siin nüüd ilusti sisu, näha. Jah, et okei, okay, kollane juhe, eks ole, palun väga, jah. Aga ei, mul on kõik olemas, väga hästi. No keeran sul järgmise lehe, aitan siin. Jah, ma olen juba ajast ees praegu. Aha, kahjuks on see kõik inglis keeles, et Eesti lapsele muidugi see on nagu raske, aga samas on see nagu tore nagu võib-olla vanematega koos teha seda. Esialgus inglis keel tuleb niimoodi raskelt, aga selline kooli minev laps, ma arvan, selline, siin on 6+, on siis peale pandud. Et... See tundub mulle küll nagu lubamatult juba vähe, et kui ma mõtlen laste peale omast kogemusest, kes on 6+, siis...
siin on siis, et sa tegid selle kõik ära, ma näen juba. Ma tegin selle ära, jah. Nii, mälukaart. Ah, no, see on juba siin sees. Just, ja, ei, siin on just mikro läbi. No. Let your brain vaata, new powers. Nool käib, kuidas, mis ta teeb. No, kaart on siin sees ju. No, aga sa pead välja võtma selle hoopis. Miks? Ah, välja? Ah, jah, jah, jah. Ma siin ülik, okei. Okei. Nii, ja kaart läheb siis kuskile siia või? Ah, näed, näed, siin on see koht, et siis nii pidi, okei. Okay. Okei, okay, ja see läheb nüüd siia. Ah, lihtsalt nii lähebki. Klõpsti. Supsti. Nii. Keeran järgmise lähe sulle. No, keera, jah. No nii. Austasin, ma olen segaduses. Nii, vaatame järgmis pilti siis. Nii. See läheb nagu kuskile siia peale või? Ja, ja, ja. Nii, keeran järgmise lähe sulle. Keera. Näed, siin on räägitud siis nüüd, kus on micro USB ja mis on graafika, siis tõsidesi, just, just. Kiit, nüüd sa peaksid siis panema selle HDMI kaabli kuidagi paika. Jah, jah, jah. No võt, ma olen HDMI kaabli tegelikult enne ühendanud. Oledki nii. Mul on väike eelis ja on tulnud ette. Aga kui sa oled selline 6-aastane, 5-aastane laps, siis... Ja see peab inama ilusti vaata siia soone sisse. Ja vaatad, see vale soone sisse. Panen. Just, just. Nii. Kuidas see tundub, kas sellist nagu toodet või seadet on nagu lõbusamast, mis on nagu ühes tükis juba karbist välja võttes, mis see, et sa saad kokku paned? Ei, kindlasti kokkupanekul on oma võlu, sest olge ausalt, kui näiteks Legosid saaks osta, nii et on kokku pandud, siis ja, ostaks mitte keegi neid. Just. Siis sa pead oranji kaabli võtma, on ju, ja see on nüüd siis selline asi, mis saadab sul ekraani sisestused. Aha, näed, just olengi juba hüppasin need asjade käigust ette. See läheb siia nii pidi, vist see läheb vaata siia, jah. See on küll väga äge, see cable holder, nii. Sinine kaabel näed, palun. See on siis kõlarvõike. Aha. Sealt tuleb sul siis... Ma juba sellest august järeldan, et see läheb siia kuskile... ma ei saa midagi aru, aha, see läheb siia. No ma panen ka selle siia alla. No. Nii. klõps, klõps, nii. Nüüd ka see juhe, näita mulle pilti, kuidas see on mõeldud. Aa. Aha, aha, okei, siia, siia, jää. Tegelikult see touch on ju, kui nüüd vaadata seda Kano lehte, siis Kano on päris huvitav nagu tootja, kes on tootnud juba varasemalt sellised kitte, et see touch on nüüd siis juba järgmine edasarengus. Ennem seda olid Raspberry Pi 2 peal ka sellised tavalised kitid ilma touchita. Ja neid lisavarustus tegelikult, mida sellele seadmele juurde see posta on päris mitmed, mis on väga äged, et sellised Harry Potteri mingisugune... Vaata nüüd, et sul see õiged pidi ka läheb, on ju, et mis pidi sa teed käes seda. No ma ei vaja manuali. No okei, okay, ma juba näen errorit, aga siiski kõik on hästi. No. Ei, no mis on valet pidi või? No vaatame seda nüüd, kuidas pidi ta sul käes on, on ju. Aa, et nii või? Juhe välja tuleb. Ei, no kuh, teda ei saa ju panna ju kahte pidi siia. No, võt, kuuaastased peavad hakkama saama sellise asjaga. Nagu. Aga kuuaastased vähemalt teavad ka, ei no ikka läks natuke valesti. Aga sellegi poolest ma ei pea seda rääkima. Et kuuaastased teavad ka seda, kuhu poole buss sõidab, kui sa vaatad seda sealt poolt, kus sust ei ole. No, mis mul nüüd valesti siis läks, ma ei saa hästi aru. See on ju nii, näed, õige. Nii, aga võtta see õiget pidi kätte, ei nii. Nii. No, kuidas ta on, pane siia kõrva. Aga ta on nii pidi kätte, okei. Okay. No, näed, võtta nii pidi kätte, kus juha läheb okay. Ja siis kuhu sa paned selle siis. No nüüd läks kohe keeruliseks, sest nüüd ta ei lähe siia normaalselt peale või läheb. Aga läks küll. No. Et mul on isenasest isegi kahju meie lastest, nagu, et eesti keeles sellised asju ei tehta. Et võta või kätte ja hakka nagu tõlkema sellist värki eesti keeldega. No, ütleme, et kogu ingliskeelset maailma. No ütleme nagu... nii, et jah, need, kes mäletavad veel seda aega, kui meie olime noored või isegi täpsemalt võib-olla mina, siis arvutid... Eks siis nagu PC-d olidki sellised karbid, kuhu sisse pisteti neid blokke ja ühendati juhtmeid. Tänapäeval vist enam keegi ei tea, et arvuti selline. Tänapäeval ostatakse mingi läpakas ja tahvel. Ja ongi korras. Lapsed kasvavad ekraan näpus. Aha, näe, akupakk läheb siia. Ja. Väga hea, juhtmed lähevad siia poole. Nii, milles küsimus. Aga seda saab akupakina ka lihtsalt kasutada. Ma arvan küll, jah. Aha, nüüd on see... Potentsiomeeter lüliti. Oluliselt nagu ka. Make sure it's the shorter one. Ma saan ingliskast aru, mul on see eelis. See on see eelis, jah. Et lapsevanemad, kes endale peaksid koju sellise aparaadi tooma, peavad kindlasti olema valmis selleks, et oma selle järglasega peab tunde veetma selle seadme juures. Ja see läheb siis nüüd siia peale. See on selline suhteliselt peenike töö. Et mida valesti nii.
Kui üldiselt rääkida, et miks sellised aparaat üldse vaja on, siis mina arvan, et kui mina vidin väiksena kuskil PC tossi maailmas ringi koristama ja kõike nagu klaviatuuriga juhtima, et hiir oli selline teisejärguline asja alguses, siis ma pean tunnistama, et see tuli kasuks. Ehk et hilisemas nagu arvute kasutuses ma arvan, et ma saan palju paremini aru, kuidas see asi kõik töötab. Väga ilus, jah. No väga ilus, jah. Nii. Uskumatu, ma olen selle ise teinud. Sa täitsa ise teinud selle, jah? Aata, nüüd sa peaksid endale kaane peale. Nii, nüüd see käib kinni, vaat see ja oli. Sulle ei see üle ja see üle nagu siit. See on küll pahasti. See, aga see punane juhe ei käi üle, see on laadimisjuhe, jah. Tundub nii, jah, et sellega saad siis voolu siia sisse pista. Näed. Nii. Aha. Hästi, jah. No, näed. Aha, ja nüüd nii ongi ta siis laual, jah. Või siis teispidi. Või siis teispidi, nii saab ka panna. Paneme siis praegu niipidi äkki. Parem vaadata. No ma saan aru, et tegelikult oled sina juba siin veetnud sellega lugematuid öid ja kuid või? Et see ei ole päris see pilt, mis avaneb nagu nullist. Või on see nii või? Kahjuks ei ole, jah. Et siin on üks väike neiu saanud endale siis juba sellised levelid. Eks on esimene level küll alles, aga siin on näha, et see on üle poole juba täis. Et see kogu see opsüsteem on siis kuidagi ehitatud niimoodi, et ta õpetaks siis natukene tundma õppima, et seda sisu on. Natukene koodimist teha, siin on nagu selline erinevad, ma ei tea, storyt siis nagu mida peab lahendama. Ehk et hetkel peab otsima mingit jänest kuskil metsas ja võimalik seda ka classic moodis kasutada, aga see story mood on selles mõttes huvitav, et on nagu selline rolli mäng, et kui sa sinna peale klikkad, tegelikult nii, siis peaks midagi juhtuma loodetavasti. Entering the computer, jah. Aha. Ehk, et peab mingit valget ennast otsima ja siis seda kodaniku õpetatakse nagu... Oh, sõike lahe vanakooli... Just muud, aga siis võib siin ringi liikuda, eks on selline rolli mäng, ja siin on näiteks sellised kohad, kui nüüd minna siia üles, siis saabki koha näiteks... Maha, siin saab terminali minna, eks ole. Ei, meenutab mulle mänge aastast 89. Ja, aga ta ongi. Baby later või lähed minna vaadata. Võid korraga vaadata, mis see koodimine tähendab siis. Mis sa terminalis teed. Et peab sellele nagu väiksele sõbrale ikkagist nagu palju abiks olema siin, et ta saaks aru, mis siin toimub. No, mulle tundub, et see ka mul oleks vaja praegu palju abiks olla, sest ma ei väga palju ei saa aru, mis ma nüüd teen, et edasi minna. Ehk et siis on sellised igasugused pisiksed nagu ülesanded ja nüüd sa siis arvuti nagu suhtleb sinuga, sa pead midagi tegema. Et, nüüd ta siis õpetab siin, mis sa tegema pead. Ehk, et see ei oleks ole. Ma tunnen, et vaata, 6-aastane võib-olla on natuke ikkagi natukene selles mõttes, noh, esiteks oskame hästi lugeda ja kõik see on jah, selline hakkab ikkagi nullist pihta. Et selles mõttes muidugi õige, et ega tänapäeva laps, kes teeb tafli esimest korda lahti või telefoni, üldse ei kujuta ette, et midagi peaks niimoodi kirjutama. Või... Et midagi üldse nii juhtub. Nii. Nii. Aha. Ehk et siin võib lõputuseni nagu lõpmatuseni niimoodi seda koodi arvutada, siis sa saad järgmised levelid ka lahti, eks ole. Aa, need ongi siin, õpetab sulle neid käske nii-öelda. Kolm asja saad selgeks ja siis edasi, et ma arvan, et meil ei ole mõtet siia kinni jääda. Pärme jah. Aga mõte on selles, et läbi sellise rolli mängu õpid sa nii mõndagi tegema. No siin on ühesõnaga, ma ei tea, kas see nimi on appid ja siin on ikka asju tegelikult veel, et kui ma nüüd seal ei taha muudkoga koodida siin Linuxis või Pythonis või mis iganes siis. Nad on kõik sellised nagu ikka Linuxis asjad. Ei ole võib-olla lõpuni viimistatud. How touch works, nii. Kas ma saan nüüd näpuga surkida? Tundub nii, jah. Nii. Nii, swipe to see them. Ah, kuule, see juba loob ju. Noh, sellest oleks pead alustama. No, miks sa näitad mulle mingisugust kribud? Et see tuleb ikka, noh, näed, noh, kõle äge ju, noh. On näha, mis siis 6-aastatel sobib, ma saan aru. Loomulikult, palun väga, näed. Indium oxide, next. Äge. No, ma ei tea, mis teha saan, aga ikkagi on äge. Kirjutab sulle, näed, et sul on näpu otsast tuleb positiivne elektrilaeng, sellega sa saad siis nagu... Sellega saab arvuti aru, et kus kohas sul näpp asub ekraani peal, eks ole? Jah, okei. Nüüd ta näitab siis, ta saab aru, et kus joone peal sul asub, eks ole? Ja siis... Et siis nagu sinu poole tõmbume saab... Ja see on jälle äge. See on tõesti äge või? No võt, sinule meeldivad sellised lihtsad asjad, mis on visuaalsed. Ei, no aga olgem ausad. Mõnele meeldib raamatut lugeda kodus. Mis on, et 6-aastane sai kirjuta sinna sisse CD, tühik, 2 punkti, jungle ja Python tegelikult. No võt, eeldus ilmselt mingitel meestel on, et nii tehakse. No näed,
et ta näitab ära sulle salo neid message'eid nagu. Ja et kus need täpselt asuvad, sest tegelikult laste lõpetatakse ka siin kohe seda, et sul on ekraani peal alati Y ja X telg, eks ole, ja siis tead, kuhu kohta sa selle näppu paned, et siin on mitmeid lehekülge veel igasuguseid asju, et leiab igast põnevat, et noh, motion kitid näiteks, et mille peale nagu Glenn nüüd siin siis ka näppu kasutus, oli see, et siin juurde on võimalik osta siis Harry Potteri võlu kepikene ja seade saab aru siis, mida sa teed selle kepikesega, samamoodi saad koodid on, mis ülesandud sul sellel nagu kaikal on siis on ju ja mis liigutusi sa teed. Aga kuidas ta aru saab sellest võlu? Magic. Võlu kepikesest. Eks seal on liudutu ühendus sees ja siin on nagu igasugused erinevad asjad, mis saavad juhtuda, et siin on lihtsalt üks variant sellest. Variant sellest nii-öelda motion. Nüüd olekski vaja mul panna see motion sensor siia sisse, eks ole? Just. Tead, ega tegelikult on nii, et seda Kano nagu tarkvara sa saad kasutada ka tavalise arvutiga. Ehk, et sa ei pea seda siin tahvli peal nii-öelda kasutama. See on vabavaraline asi, seda võib igale poolele laadida. Et need, kellel täna seda kitti ei ole, kes tahaksid ikkagist oma lapsele nagu seda koodimist õpetada natukene, selle saab lahendada nii, et sa tõmbad seda oma arvutisse. Kus juures see sama story mode tegelikult juhendab sind läbi need äppide. Need äppe tuleb seal nagu erinevates kohtades, keegi ütleb sulle, samad äppid, palun minna sinna. Ka siin on, sa saad need nagu lahti võtta ja siis kasutada. Noh, pingpongi kindlasti võiks koos mängida, see on nagu jällegist üks vana mäng, mida kõik mäletavad. See on ikkagi väga klassika täielik, eks ole, mis Adari minust tegi alles millalgi selle nagu mehaanilise versiooni ka muide. Ma sain surma juba. Et nii see on ja siia saab igasugused suuri palle teha, väikse palle, panna kiiremini liikuma, et seda sa saad oma nagu oma siis koodimisoskuse teha, pika nagu variandi teha. No ütleme, mina ütles nagu kokkuvõttes, et nüüd kui sa oled ikkagi natuke vanem võibolla kui 6-aastane, siis see on päris äge. Mulle siis tunduks, et kui 6-aastased sellega möllad ja kirjutad, et siis tegemist on geeniusega. Et kui keegi on 6-aastane ja tõesti siia niisugused asju kirjutab, siis on see gift, aga võibolla juba 10-aastane ja sealt edasi. Et sa pead nagu inglis keelest ja sellest ennast ikkagi sellest, kuidas ma ütlen, nagu semantilisest tähtede rägastikust läbi närima. Et kui sul on veel raskusi oma nime kirjutamise ja võibolla selliste asjadega, et siis kohe nagu siin võibolla läheb sul igavaks. Aga kui sa saad juba joonistada ja seda pongi mängida, siis on väga äga. Ma saan aru, et see on siis täna asi, mida sina oled tellinud selle siis kusagilt selliselt maalt, kust enam meile kaupa ei saadeta või see tuli siis Inglismaalt. Mina ei tea, kus see nagu tuli, aga Amazonist see igal juhul teele pandi, et kas ta siis tuli Inglismaalt või kuskilt maalt, aga selline otsus see ei tehtud jah, et tahflip oli just kui vajakodus ja siis sai isiklik tahvel nagu hangitud. Ja teda saab ka tarbida, ütleme nii, et tavaliselt tahflina ka, et sa võid siia panna ju peale, või siin on olemas mingi brauser ja sa saad just, et nettiga tarbida, kui sa tahad. Internetis saab, YouTube on olemas, eks ole, mis on ju põhiline tänapäeval ja kõik muud sellised lahendused, eks. Et saab kasutada muid asju ka, Google'i, Gmail on olemas ja nii edasi, et võib-olla natukene liigagi palju asju. Ja, aga saad seda samas nagu hallata ka, et laps kohe ei sala ja paneb selle kokku. No kui ta nagu juba selle terminali endale selgeks on saanud, ma arvan, et siis ei pöörda enam miskit tagasi. Selles mõttes on muidugi ohtlik. Siis on sündimas uus Mr. Robot ja siis hakkavad sündima asjad, millest me ei ole üldse teadlikud. Nii et mõelge ikkagi kaks korda üle, kas laps peaks seda käskus, et CD ja kaks punkti ära õppima.